私の方からまず最初にエナジーインルーラルの発足の経緯と今回のイベントについてご紹介をさせていただきます。So let me explain how this project of energy in rural has launched and also how this event came into the scene today. まずは出演者の紹介をさせていただきます。エナジールーラルの参加アーティスト、三原聡一郎さん、共同キュレーターのSHIKATA Yukikoさん、レアンドロピサノさん、そして滞在先からの特別ゲストでアクロニア民俗博物館MEdAからはビンチェンツォテノールさん、ポリナーリアのガエターニカルボニさんからはビデオメッセージをお預かりしております。通訳はケン安有実さんにご担当いただきます。司会を務めます ACAC の村上です。エナジーインルーラルの発足の経緯と今回のイベントについて私からご紹介します。2019年にMIHARAソイチロさんが ACAC でのレジデンスプログラムに参加いただきました。その成果展示、儚さへの果敢さを見に来てくださったSHIKATAさんより、レアンドロさんがキュレーションを行うリミナリアフェスティバルについて話を聞いたことがきっかけになっています。2021年からレアンドロさん、SHIKATAさん、私での共同企画として、三原総一郎さん、イタリアからはニコラ・ディクローチェさんが参加して、エナジールーラルがスタートしました。トークイベントを設けて、エナジールーラルが土台にする考え方を紹介したり、それぞれの活動についての紹介や、双方の地域の情報の共有や意見交換を行いました。2022年からはリミナリアを運営するインテルゾーナ文化協会と ACAC とで正式にエクスチェンジプログラムを開催することになりました。2022年と2023年にかけて互いのアーティストがレジデンスに参加を予定しています。2022年度は三原さんとSHIKATAさんがイタリア滞在、レアンドロさんとニコラさんはリモートでレジデンスに参加しています。ニコラは青森のエナジーと音の関わりについてリサーチをするべく、青森に住む方にインタビューを行っています。今回のトークは7月に実施したイタリア滞在の報告会として、アーティストの三原さん、キュレーターのSHIKATAさんだけではなく、滞在をバックアップしてくださったレアンドロさん、ビンチェンツォさん、ガエターノさんからお話を聞きながら、滞在の様子を伺い、来年につながるキーワードについて話す場になればと思っています。この後はレアンドロさんの方からお話を伺います。どうぞよろしくお願いいたします。Hi again, everybody, and thank you so much for this important opportunity to the Omori Contemporary Art Center. Very grateful to this institution and also to Aya Murakami, the curator who is in charge of this project.皆さん、こんにちは。とても今回、このプロジェクトに参加することができて嬉しく思っています。そして、青森芸術センターの皆様、また、特に、すべて担当してくださっている村上彩さんに心からお礼を申し上げます。I am here representing our organization, Liminaria, and Associazione Culturale Interzona.That is the organization that organized this project, that produces the Liminaria project, with which we have started the EIR Energies in the Rural project in
that is an international cooperation and exchange project with Aomori Contemporary Art Center together with the ACSC 2 years ago. 私はルミナリアというそのイタリアにある社会文化的施設を代表してここに来ているんですけれども、この2年前にこの青森とこのイタリアの間で交換というか交換しながらいろいろ行うこのプロジェクトを始めました。Energies in the Rural is a project that uses technological art to investigate the invisible forces that contribute to transforming ecosystems and communities, earth sounds, earth signals, human and non-human corporeal energies. エナジー・イン・ルーラルというこのプロジェクトは、この神話的な力を現代的な技術を持って、どのように説明するかというコンセプトの下で作られたものです。そこには地球であるとか、その自然的な地球であるとか、その自然的なエナジー、そして自然生命体とそうでないもの、そういったもののつながりを踏まえてこのようなプロジェクトを行っています。Okay. Energies in the Rural is anchored in two rural areas that, even though they are very distant from each other, are going through a process of a territorial transformation. その2つの、ここで2つのその田舎としてのエリアを、領域を扱っているんですけれど、地方の領域を扱っているんですけども、この2つの領域は非常に地方としては離れているんですけども、一種似たような変化を辿っているところもあります。One is located in the region of Aomori, in the prefecture of Aomori, and the other covers three different locations in southern Italy. Pollinaria in Abruzzo, the Ethnographic Museum Beniamino Tartaglia in Aquilonia, the MEdA in Alta Irpinia, and the festival Interferenze Liminaria in San Martino Valle Caudina. そしてこの2つのその地方ですけれども、1つは青森ですね、青森、地方としての青森。でもう1つはイタリアなんですけれども、ここは3カ所に分かれておりまして、1つ目が、so what was the first one? I'm sorry. The first one is Pollinaria. You can see on the map. You can see on the map I'm showing. Yes, there is Pollinaria. Yes, and then Museo MEdA in Aquilonia, and then San Martino Valle Caudina with the festival Interferenze, and then Procida. But Procida is an island, and it was the final stage of this residency path. そのポリナリアと、そして一つそのフィレンツェのお祭りが開かれているもう一つの箇所、ですね、それから、もう一つ民族史の博物館がある場所があったと思います。はい、地図に見えてるらしいんですけど、すみません、ね。それがアキロニアになりますね。アキロニア、はい。So on July of this year, as the first part of the residency exchange program of the EIR project, we have invited the curator and critic Yukiko Shikata and the media artist Soichiro MIHARA to spend a month in Italy to experience these three Italian Apenninic rural areas and the island of Procida. そして7月に、これらの地域をですね、ちょっと回って、1ヶ月間ぐらい回っていただいて、プロジェクトを進めていただくために、このプロジェクトの一環として、三原総一郎、アーティストの三原総一郎さんと、キュレーターのSHIKATA Yukikoさんをお招きして、一緒に滞在していただきました。Soichiro has participated in different activities related with the farmers' local life,
the harvest of wheat, he made tomato sauce, and pursued his interest in smell related with wind and flow of air. で総一郎さんの行われたそのプロジェクトは非常に面白いものでして、彼は地元の農業の人たちと農作業にの人たちと関わったり、農作業を自分で行ったり、トマトソースを作ったり、いろいろな地元の生活をしていく中で、風とその空気の流れをテーマにしたプロジェクトをやっておられました。At the end of each period spent in the single areas, he made a performance called L'Aria del Giorno, during which he captured the air of the day using plants, vegetables, and other organic elements he collected, a transparent balloon, and the pages of a daily newspaper he had just bought. で、これらその3カ所のこの地域にそれぞれ滞在していただいたんですけれども、三原さんは、それぞれの地域に滞在して、滞在期間の最後の方で、ご自身の、ご自身のそのプロジェクトをされたんですけど、そのプロジェクトが、いろいろな有機物を集めて、植物であるとか、野菜であるとか、いろんな有機物を集めて、それを焙煎して、本日の空気、自分が今日の空気というものを再現してみせるというようなプロジェクトを行われました。The last stage of the residency was in Procida Island for joining the 2022 Italian Capital of Culture event. で、最後の、滞在期間の最後が、プロチダ島というところで行ったんですけれども、2022年のそのイタリアの文化首都となったところで行いました。For us, I have to say it was really an inspiring experience to have a chance together with Soichiro and Yukiko to open up a space of critical reflection on rural perspectives between two geographically and culturally different territories through the languages of contemporary art. これは非常に私にとってインスピレーションを得られるような出来事だったというのも、この三原宗一郎さんと四方由紀子さんが本当にこのプロジェクトにおいて私たちの目を現代美術の言語を通して、地理的または文化的なその地方の違いというものを批判的にそして批判的に反映したものを見せてくれたということで非常にインスピレーションを得られた体験でした。I think one of the most interesting aspects of this project is to focus on this topic of ruralism, of new rurality. この、プロジェクトにおいて一つ本当に新しい側面だったと思ったのは、地方の新しさ、その新しい地方というものを見せてくれたという点です。Ruralism now opens up to new perspectives, in which it finds space for the definition of a specific political position. で、地方というものは、地方は空間として新しい定義があると思っておりまして、政治的な意味での地方というのがあると思います。Regardless of the geographical position or cultural differentiations, finding its own territorial ecosystems, ruralism finds a new definition, of a new position in tension with the urban element. 地方、というのが、本当に地理的そして文化的な
隔たりというものはあるんですけれども、この地方というものが、新しい定義として捉え直される必要性があるというのは、その都市的な要素と、そして、領土的なその要素というものを踏まえた上で新しい定義をされ直される必要があると考えます。I think this is the most promising and most thrilling thing to explore with the EIR project. そしてこれがこの EIR プロジェクトにおいて非常に新たな可能性を開いてくれる要素でもあると考えております。And the results of the residency that Soichiro and Yukiko will share during this presentation are very important to keep on continuing this exploration through the EIR project during the next months. で、その今までのそのプロジェクトを通して、四方さんやその三原さんが本当にここに持ち込んでくれた新たな視点というものが次の月の EIR プロジェクトを進める上でも非常に重要なものとなってくると考えております。ありがとう。Thank you. ありがとうございます。次に質問をさせていただきます。MEdA の特徴を教えていただければと思います。加えて、レジデンスプログラムを始めるようになった経緯についてお伺いさせてください。So I'm going to open up with questions. I want to ask you about the features of MEdA, and then how did you come up to this EIR project? Why did you think that we would start this EIR project? Yeah, good morning. Thank you for the invitation. I'm very happy to see again Soichiro and Yukiko here, and hi. And I'm happy to represent my museum in this concluding meeting about the transformation became from new energies in the rural. I bring you the greeting from my community, and I relieve some of that initial enthusiasm I felt in the days when we host Yukiko and Soichiro. 本当に今日、まず三原さんと、ゆきこさん、市方ゆきこさんにまたお会いすることができて非常に嬉しく思っております。私たちのこのテーマ、博物館としてのテーマが、地方の新しいエネルギーに関してのものでありまして、はい。Ours is a very small community in the southern of Italy. We have a population about 1,500 inhabitants, and we have few social services. But we are in the recent years trying to invest a lot in cultural activities. で、私たちのこの住んでるそのイタリアの地域、この博物館のある地域ですけど、非常に小さな地域でして、1500人ぐらいの人口なんですけれども、近年私たちがやっていることとして、コミュニティとして、投資していく、自分たちの文化的活動を行っております。This is very important for us because we are convinced that they can be an important engine for local development, and this cultural investment can be an additional glue for the community. で、私はその文化的活動非常に重要だと思っておりまして、コミュニティ、その共同体を新しくつなぎ止めるものになると思っているのと、そしてその文化的活動が重要な原動力、エンジンのようなものになると考えております。
The Ethnographical Museum of Aquilonia is a gift that the community of Aquilonia give itself after the earthquake, a great transformation, a great energy that transform our landscape. And so from this energy born our museum. This is the reason that made our museum. Our museum is made by a great energy by the landscape. 私たちのその博物館は非常に風景の中で重要なエネルギーになって、その私たちのミュージアム、私たちの博物館から生み出されるエネルギーがその風景に非常な重要なインパクトを与えていると考えております。はい。For this reason, we are very happy when Leandro come here and propose this artistic experience because this is the same question. We see the transformation of the rural landscape by a great energy, and now we have another transformation in landscape that became from the new energy, like aeolic energy. この私たちのその博物館からそのレオナルドさんが本当に行ってくれたプロジェクトが非常に私たちにとって良いものだと思っております。その博物館の私たちの博物館から生み出されるエネルギーが本当に地方の風景を変えていくことを本当に見ることができました。はい。And so for these reasons, we strongly thank Aomori Contemporary Art Center, Aya Kuragami, Leandro Pisano, Yukiko, and Soichiro for opening a windows of reflection on our rural landscape, contributing to debate on this transformation, this new transformation. そして本当にこの地方風景が新しい変化に本当に貢献していく様子を見ることができたことで、本当に今回参加してくださったSHIKATA Yukikoさんや三原総一郎さん、そして青森芸術センター、そしてレオナルドさん、すべてこれらの方々に本当に深い感謝を捧げます。はい、Thank you. ありがとうございました。次にポリナーリアからガエターノさんのビデオをご紹介させていただきたいと思います。So now we are going to proceed on to the video message from Gaetano-san from Pollinaria. Hello, good day everyone. I am Gaetano Carboni from Pollinaria, Italy. We have established our residency program 15 years ago in 2007. And we did so through a combination of art and agriculture because our residency is a farm located in Abruzzo, a region in central Italy. Our main objective back then, but also today, is to give our contribution to the regeneration of the rural environment. And we thought that by blending together the realm of agriculture and one of contemporary art, this is particularly, it can be done with particular strength and energy. And so our focus has always been on artists who really concentrate their research on the themes of the environment, of sustainability, and not only with a reference on the rural environment, but on a universal, more than global scale. So the artists who participated to our program so far had really this focus on really reflecting on the relationship between human and nature and how this relationship can be
reimagine in the present day and in the future. So when we received last winter the invitation to participate to the Energies in the Rural program, we got very excited because for us it's very important to confront ourselves always with artists and with institutions that work with similar themes in very different contexts of the world. And I think that the beauty and the very interesting part of this project we did together is that there are 3 places and 3 different contexts, environments, which is Abruzzo in Italy, the Alta Irpinia and Valle Caudina regions within Campania in southern Italy, and the Aomori region in Japan, which confront themselves with different issues, but at the same time they are kind of connected by the same energy, and each of them confront themselves with the politics of energy and how these deal with the rural environment. So for us was a very, very exciting moment of a confrontation and having the possibility of discussing this on a broad scale was really so interesting. And we had really the most beautiful experience with the Soichiro MIHARA last July in Italy. It was really such an amazing residencies, because it's very rare to witness an artist that can so easily and so naturally, spontaneously merge himself with a context that doesn't seem foreign for him from the very first moment. Soichiro was really immersing himself into our farming context, getting to know and to work and be involved in the farm activities of that time, particularly the grain harvest, and very, very delicately and very, very naturally collecting experiences from these works and from the natural environment. And I was really surprised by the attention that he revolved to the natural world in a microscopic level, but more of that on an energetic level. I think he really interpreted the energies in the rural theme in a very substantial way, because he was kind of concentrating on something invisible, the air, what he called in Italian, l'aria del giorno, the air of the day, something intangible, something transparent, but that at the same time is so powerful and can be also shipped elsewhere in the world, because it contains the energy of that particular rural place and life and community in a particular instant. So I think this was a very poetic way also of giving back the moment we are living, and how these new energies that are kind of I would say impact in several ways and transforming our connected rural environments are doing. And so this was done in a very, very elegant, again, poetic and delicate way. And so very, very special for us, the way he interpreted the theme of the energies in the rural. And we are so honored and so happy to be able to work with you and connecting these 3 worlds who seem far away but are very, the history that we have created together have proved how at the same time they are close and they are related to each other. And I'm also so much grateful to Yukiko Shikata for her participation. We had such a very interesting day at the end of the residency where there were different actors
who deal with the theme of rural regeneration and the idea of how the new rurality is important to really reimagine our relationship with nature worldwide. And this was such an incredible and beautiful moment of confrontation between us, between the local community. And I really hope that this has transformed the perception of who witnessed that day and even remotely our experience together, because this really embodies what we are aiming to do with Pollinaria, with our projects, but also with these beautiful collaborations and creating a network that really gives importance to these themes that we share. So yeah, I'm really happy, and I'm sorry I cannot be with you today. And so thank you to everybody once again. Bye. 三原さんの方から、今回の滞在について、どのようなことを受け取って、インスピレーションを受けたのかという点をお伺いできればと思います。どうぞよろしくお願いいたします。So we will have Mihara-san come and talk about what he received through this program and also what he got inspired by it. 三原です。お集まりいただきありがとうございます。Thank you for coming. I'm Mihara. で、今から僕が滞在した旅程というか制作について、ちょうど今日記事がアップされたので、テキストの記事がアップされたので、それをちょっと紹介しながら、話したいと思っております。So I've uploaded my footsteps, my journey on the website just about a little bit before, and I'd like to talk about how my journey went. で、その前にですね、ちょっとだけ自己紹介を、したいと思います。And before then, I'd like to introduce myself a little bit. トークの冒頭で、地方であるっていうキーワードと、あと音、サウンドアートっていうようなキーワードが出てきたんですけど、僕がまさに、制作を始めたきっかけが音の芸術、サウンドアートでした。So in the beginning of this whole talk, there has been a keyword of rural and the sound, and then actually like what I started out as an artist in the very beginning is also from the sound project. で、ちょっと詳細が今日は、細かく説明はできないんですけど、スピーカーを使った作品であったり、物理的に音を出す作品であったり、そのようなものから、始めて、で、今はサウンドアートを、自分が意識することはちょっと少なくなって、ちょっとビジュアルの印象で、感じてもらえるかなと思うんですけど、かなり有機物であったり、自然環境を扱うような作品にシフトしていきました。And then I'm not going to go further like a lot right now in details, but so I started out from sound. So first I was like making sound through the speaker or like physically making sound, but then later on my art project shifted more onto you can probably tell visually, but like using organic matters and then also like more like related to the natural environment. その流れで、このお話をいただいたときに、音の視点がきっかけで、さらに、街ではなくて、いろんな環境に飛び出していくようなプロジェクトに参加できるっていうことで、またもう一歩僕の中でも新しい実験ができるんではないかなと思って、参加いたしました。And then when I got invited by this project, I thought I felt like this is also an opportunity for me to be able to start a new experiment where I'm not going to stay just in one place, but going out in towns and making sounds. でですね、イタリアに持っていった作品が、2つ、1つ持っていって1つ新作を作ったんですけど、1つが気流を扱う作品なんですね。で、もう1つが香りを扱う作品です。
So the pieces, the art pieces that I brought to Italy, there are two. One is dealing with airflow, and the other one is about the incense. で、これは本当に今年自分の中で気づき始めたんですけど、音も風もそして香りも結局僕はちょっと質感が違うものを扱っているけど、空気について扱っているんだなっていうのを非常に意識し始めました。And I just recently became more conscious about this thing, about this fact. But with wind and sound and scent, incense, it's all about the air. And then I came to like be more conscious of it just recently. はい。で、ちょっとビデオだと小さく見えるんですけど、もしよければ後で、近くに行って見ていただければなと思うんですけど、これが、イタリアで作った新作のパフォーマンスの新作なんですけど、のセットで、です。This is my new performance set that I made in Italy. で、レアンドロさんが紹介してくれたように、農業の収穫だったり、トマトジュースを作るプロセスだったり、そのシーズン僕が滞在した時に起こる農業的なものに全て参加させてっていうようなことを、言って、で、いろんな農場で働いてきました。ここで、今少しだけ残っているものなんですけど、小麦の収穫ができたので、小麦だったり、いろんなものを持ち帰ってきました。As you can see at my hands right now, but and as Leandro also talked a little bit about my project, but when I was in Italy, I attended to many farm activities like harvesting the wheat and making tomato juice, and yes. で、皆さんここの部屋に入った時に普段しないものすごい香りがしたとちょっと思われたと思うんですけど、それは僕が、収穫してきたものを、これミルなんですけど、パフォーマンスでも、乾燥させたものをこのミルでひいて、で、これ今、ちょっとろうそくだけつけさせてもらってるんですけど、これはアロマのセットで、その粉末を加熱することで香りを発生させるっていうようなパフォーマンスをして、で、最終的にこのポンプで、ページにして、で、ローカル新聞の日付の部分が入っているものと一緒に、現地の人に今日の空気だよって渡すっていうようなことを各場所でしてきました。So as you entered this room, I'm sure you realized that this like huge scent feeling in this air today. But what I did in Italy was I used this meal, and then I used I shredded these organic matters and resources that I collected, and I roasted it, and then I put these scents in a Ziploc with a piece of local paper, and then I tell everyone, and I distribute it to everyone, saying, "This is the air today." それでは、ちょうど公開されたテキストを少し紹介して、終わりたいと思います。And I'd like to introduce a little bit of the article that was just uploaded before. 一つ質問ですけど、チーロってタイトルにあります。チーロって何かを説明してください。はい。Would you mind explaining the Chiro in the title? これは僕の名前が総一郎っていう名前なんですが、ナポリの典型的な男性名でチーロっていうあだ名があり、僕の名前の割と長いんで呼びにくいんであだ名がつけられるんですが、誰かが呼び始めたらものすごく面白がられて、日本から来た地元のやつみたいな謎の質感の人間になって、で、顔もなんかお前は別にイタリアの現地の人と遜色がないみたいな感じで、即根付いてしまいました。
So this came from the combination of Italian typical man name and also from my name Soichiro. And Soichiro, the name in general, is quite long for Italian people. So and then also this Chiro is a very typical Italian man's name. And somebody started to call me Chiro, and then it just spread it out, and everybody started calling me Chiro. And then also my face is pretty much local, like they cannot tell that I'm from Japan, even if I'm walking in the street. So this Chiro has become, so this the name Chiro kind of become my name there, and also like it kind of made me like local man, but from Japan. 特にイタリアといってもナポリでティピカルなんですね。そうです。ナポリで。はいはい。Sorry, it was typical in Napoli. Thank you. はい、ありがとうございます。で、冒頭の写真がこちらで、ほとんどセットは変わっていなく、見ると、この、アロマのこう加熱するプレートに、その時々の僕が滞在した有機物が加わるっていうようなセットで、毎回行っていました。So this is the set, the picture of the set, and it's pretty much the same thing with what I have here, but this with this set, and then like day by day, the place to places, the organic matter that I bring changes on the set. はい。ここからは時系列順に行きます。で、まず、日本からのフライトの、マップです。This is a flight map from Japan. で、今年、海外に行かれた方、特にヨーロッパの方に行かれた方は、すごく、時間が長くなったっていうのを実感されたような気がするんですけど、2月の、ウクライナの状況で、ほとんどフライトがロシアを迂回するようになって、こんな感じで、僕はプラス3時間ぐらいの長旅になって、ローマに最終的に着きました。So, those who've been to Europe in this year probably noticed, but with this Ukraine incident in February, so the flight got longer, and because they started to take a different longer route, and then so my flight was plus 3 hours with the usual flight hours, and then I finally got to Rome. 一番最初の場所がポリナーリアっていう場所なんですけど、そこはローマから、もう直線で東に2時間、行ったところにある場所です。The first place that I visited was Pollinaria, which is 2 hours straight south from Rome. ちょっとカットしてますが、もう道中はこんな感じで、割とイタリアの田舎の方は、アクイロニアだけではなくて、土地が買われて、で、風力発電のファンがものすごい、目立つような状況でした。So, this is one scene from my driving. And as you can see, a lot of the land in rural area in Italy, the land was bought by government and to be a site for wind power generation. And a lot of rural areas, you will see these generating devices. で、プロジェクトのタイトルがエナジー・イン・ルーラルっていう割と抽象的で壮大なイメージなんですけど、自分はまずなんか自分の実感に基づいて日々に有機物をどれぐらい取り入れられるかっていうような、なんか自分のエネルギーを作るような、なんかそういう視点から、滞在を始めようかなというふうに思って、ました。Although this title, Energy in Rural, is very abstract and also sounds very huge word, but then to me, I wanted to start this, I wanted to approach this from my daily actions, like collecting the organic matter every day. So that's how I started this project on my view. で、これがついた直後の、ポリナーリアの写真なんですけど、ものすごく空が綺麗で、ちょうど夕日で、真ん中に見えてるのがオリーブ畑ですね。
And this is the picture that I took right after I arrived at the site. This was at sunset, and then it's beautiful sky. And then in the middle, what you see is the olive field, the olive garden. で、イタリアでこの後、ものすごく実感し始めるんですけど、ぶどうの紫と、小麦の黄色とオリーブの緑で空の青さ、なんかその4つが基本的なその生活の豊かさであるとか、なんか美しさみたいなものをすごい象徴しているような、なんか強調はしていないんですけども、静かにそこにこだわっているんだなっていうのをとても実感しました。And I started to really be aware of it later as I continue on my journey in Italy. But there are like 4 colors and 4 factors combined and lying there very quietly, and then it almost symbolizes the richness of this Italy. The color is the golden of the wheat, and then the green of olive, and the blueness of sky.And the purple of grape. それで、これが割と気に入ってる写真なんですけど、農作業が終わると必ずみんなでランチをするんですね。で、本当に映画みたいな感じで、外にテーブル持っていこうって言って、で、並べてみんなで、昼過ぎから下手したら夕方の5時ぐらいまでずっとパスタがよそられ、永遠と肉がよそられっていうような状況でした。This is one of my favorite pictures, but this is this, and it almost looks like a scene from a movie. But this is where we are having lunch. Typically in Italy, they have lunch after they work at the farm, and then this lunch can get very long, from noon to almost like 5 p.m. And they'll continually bring the pasta and the meat, and they'll keep on eating and talking. And so this is from the lunch. これが、映ってるのもポリナーリアで、雇っている農夫の皆さんです。And they are the farm members in Pollinaria. で、ちょうどそのポリナーリアで、面白い出来事があって、養蜂を気楽に始める人が多くて、で、初めての収穫、蜜を取るから遊びにおいでよっていうふうに、言われたことがあって、で、その時に、初めて僕蜂に刺されたりしたんですけど、蜜蝋をもらったりとか、蜂蜜をその場で舐めたりとかして、で、プロジェクトのテーマがエナジーでもあったんで、ろうそく作ってみようってなんとなく思ったんです。And then while I stayed there, I got invited by a beekeeper about let's go pick up the first honey of the season. And then there I got to experience like the beeswax and so I get to touch a lot of bee-related objects. And then since the title of this project is also energy in rural, so I thought, we can make the candle because it's related to energy too. それで加熱するためのエネルギーを地元の素材で作れたんで、有機物をそれで何かして香りを立てるようなことを企て始めたんですね。And then I was able to get those ingredients to heat up these beeswax from our organic matters in local area, and I started to make sense from these heating organic matters. で、香りの作品を作ったことはそれまでそんなになかったんですけど、そのいわゆる香水を作ったり、シンプルなこういうイメージっていうよりか、なんかその土地に行った混然一体の香りみたいなものは作れないかなって思った時に、それはそんなに難しいことでもなくて、日々なんか手伝った、トマトの作業の乾いた殻だとか、日々集まっているものをそのままもうグラインドして全部一緒くたに混ぜて、で、それを香りとして放出した時に、
何かそこの土地が変わってくるような気がし始めたんですね。And then at that time, but by then, I haven't really worked on the scent, like incense works before. But then I felt like as I continue on my project, I felt like I wanted to really create the scent, the incense. That's the mixture of everything that I experienced in that day. And then when I actually try to do it in the project, it was not that difficult because all I had to do is collect those the organic matters that I got from each activities that I did. Like I got this dried tomato skin from making tomato juice. And then so with these stuff, I was able to, so with these stuff, I started to like heat them up and then heat them all up and blending and make this scent. そして、そのアイデアを思いついたときに、タイトルを何にしようかと思ったときに、イタリアのレストランってメニューがないとかよく、言われたりするんですけど、And then, so I was thinking of the title for this project, for my art project. And then, when you go to the restaurant in Italy, they often don't have menu. メニューデルジョルノとか、あと、それは今日のメニューっていうものが、ただ渡されたり教えられたり、あとは、ピアデルジョルノ、今日のお皿みたいな、なんとかデルジョルノで、今日の本日の何かっていうような言い回しがイタリアであるんですね。なので、それを借用して、多分そういう使い方は普通は文法的にはしないんですけど、今日の空気っていうものをちょっと提案して話したら、さっきちょっとビデオが見れなかったガエターノがものすごくこの響きは詩的だねっていうようなことを言ってくれたので、これを使っていこうというふうに決めました。And then in this Italian restaurant, what they do is like they just have this what they have today. They might introduce what they have today, like orally, or like they just have this like flyer that says today's menu di giorno. And then with that, I got inspired by that, and then I started to call it like today's air in Italian, and then Gaetano, who was supposed to do the video message, but we couldn't watch that video. But then Gaetano really liked how that word sounds. He said it's almost poetic. So that's how I came to this title, Today's Air. そして、その形式が、できて、で、1回目のものをポリナーリアで、無事に終えました。So I came up with this idea of scent, and then that was my first project in the first area. And then, で、次の場所に移り、エンゾたちと、MEdA、博物館で、この博物館では僕はラッキーなことに、今ビデオをお見せするんですが、こんな感じのラボをもう鍵渡されて、もう一人で勝手に使っていいよっていうような感じで、割と集中することができました。And the next site that I visited, they had this museum, and then the museum people was very generous to where that they give me the key, and then like they gave me this space where I can just work freely with my work. で、実は最初のポリナーリアでできないことがあってですね、イタリア語を使ってパフォーマンスのイントロをしようっていう野望を抱いてですね、ただ最初焦ってできなかったんで、このラボがあったので、そのパフォーマンスの無駄みたいなものとか、こう作り物をかっちりここでは整えて、で、こんなテキストを作って、このMEdAのパフォーマンスでは結構きっちりイタリア語でイントロができました。So in this MEdA museum, I got to
I got to do the introduction of my art performance in Italian, which I couldn't do in the first site in Pollinaria. はい。それでですね、書いている内容は、本当に滞在して、そこで、いろいろ得た有機物を、燻しますっていうようなことなんですけれども、なんか文法的にも TFL を使っただけなんですが、イタリアの人に特に違和感がないみたいなことを言われたんで、結構、嬉しい感じでした。As you can see, this is the text that I brought for the introduction, and this is basically like listing up the organic matters that I used on the project. And then I used this interpretation website, ePwell, but then the Italian, also those local Italian people said there's no problem in my in my grammar and how I brought up my introduction in Italian. で、アクイロニアでは、その近隣のエリアだとかに、連れて行ってもらったりして、いろいろ有機物を集めて、無事に終わり、で、最後のサンマルティノ・バルレ・カウディーナという場所に向かいました。So on that second site, I was able to get help to go around and collect the organic matters, and then I did my project successfully. And then I went to the third place. It's すみません。サンマルティノ・バルレ・カウディーナ。はい、サンマルティノ・カルベ・カルディーナ。はい。で、ここでは一軒家に滞在することができたので、割とゆっくり、そしてイタリアの食材で結構自炊を楽しんでました。I was able to, I was given a single house, and then I was able to focus on my work. And I actually cooked a lot at that house. で、ちょっと面が切れてしまうんですが、ここで一個面白かったのが、ワイン農家さんを紹介してくれてですね、ちょうどワインのトリミング、伸びすぎた枝を切るっていう作業があるっていうので、ちょっと参加してみました。And then this was one very interesting experience that I did in there. This is a vine farm that I attended. And then they invited me to do the trimming where they cut the branches of those vine trees that get too long. それで、これはちょっと制作とずれてもくるんですが、ワインの木の葉っぱだとか、実を有機物としてゲットできたのも嬉しかったんですけど、ワインを好きな人だったら、ペアリングとかマリアージュとか相性の話があるときに、イタリア語はまた別のアビダメントっていう単語があるんですね。で、それについてワイン生産者から話を聞けたのがものすごく貴重な体験でした。I had a lot, I was able to receive a lot through this experience. One thing is that I was able to get the vine fruit and the vine branches as my organic matters for the art project. And also I got to hear the nuance of the word of Italian about this pairing, like marriage, from local people. はい。で、ここではリミナリアフェスティバルに参加して、で、同じくパフォーマンスを行い、で、次の、プローチダに向かいました。I attended the Liminaria festival, and then I did my art performance, and I went to the fourth place. で、最後の、島は、レモンが有名だったりするので、割と時間がタイトだったんですけれども、レモンが欲しいと言ったらすぐ取ってきてくれたり、あと面白かったのは、この写真の奥の雑草が野生のルッコラなんですけど、それを教えてもらって、で、それも燻して、で、最後、こんな感じで、パフォーマンスを終えられました。
in this island, it was a very interesting island. It's known for lemon. And then I got this like very strong scented lemon. And also I asked, they also have, you might be able to see on the back of this picture, there's this wild weed growing out. It's arugula. And I asked for some arugula specimen, and then our local people helped me out, and then got the arugula for me. And then this second picture is the art project that I conducted in the island. で、そんな感じで4箇所を終えてですね、ですごく印象深かったのが、レジデンスを個人というか、すごい組織ではなくて、もうちょっと小さい単位でやられている状況にたくさん触れられたので、なんか将来的な目標なんですけれども、なんか自分も今制作拠点をどこにしようかなっていろいろ考えたときに、やっぱり、建物の中っていうよりか半分自然のあるなんか山とか川が少し水場があるような場所を少しなんか求めていきたいなって言ったときに、なんか自分の制作場所だけじゃなくて、ちょっと誰かを呼べる、滞在できるようななんか場所を始めたいなっていうことをすごく、イタリアの滞在政策の中で、思いました。This experience really inspired me, where I was really able to work on the local level with the local community and local people. So this made me really think. I haven't really decided my main location for my art project, but this made me really think that I really wanna live in a house where I can reach out to the nature, like natural environment where there's a forest or water stream, and then where also I can invite the people. はい、そんな感じでちょっと駆け足でしたが、3カ所でホストしてくれた皆さんに本当に感謝の気持ちが、絶えない感じで、今述べた今後の話は、将来的になんか今度は僕が呼べるようになりたいなと思っているので、またこういうことができたらなというふうに、思っております。ありがとうございました。So that was very brief story of my journey. And I'd like to give my sincere thanks to all who hosted me and all for attending this project. And then I mentioned about the house in my near future location. But if I was able to, if I can do that, I'd also like to invite people in that house and then and do the similar art project again. Thank you so much. 三原さん、ありがとうございます。たくさんその場で体感したものをぐっと凝縮した形でお伝えいただきました。次に、四方さんより、滞在の様子についてご紹介をお願いいたします。はい。では、すいません。どうぞ。すいません。Next up, we will have SHIKATA-san and then talk about how her stay was in Italy. So the title is The Potential in Southern Italy, and the subtitle goes From Water to Femininity. はい。SHIKATAと申します。今日はありがとうございます。そして本当に南イタリアの夏の、私は3週間だったんですけれども、素晴らしい体験をして、カルチャーショックも結構あったんですね、やっぱり。で、久しぶりにコロナの後に、海外に行ったってことで、なかなか勘もつかずに、その上に本当に初めての場所ですごく、面白かったというか、苦労もしました。Hi, so my stay in Italy was about 3 weeks, and then that's been a while for me because of the COVID. But it was a lot of culture shock, and it's also like a lot of unexpected things that kept happening to me, and it was very fun. 南イタリア私何回か行ってるんですよね。でもやはりゆっくりと滞在したり、小さな町とかに行ったことがあんまりなかったので、
そういった意味で、その地域の人たちと一緒にお会いしたり、時間過ごしたりする中で、本当に見えてきたものいっぱいあったなと思っております。Although I've been to southern Italy several times, but I never really communicated or blend into the local community like what I did in this day. And then that brought me that made me learn a lot of new things. こちらなんですけれども、私の方で9月に、南イタリアの報告を、記事にしております。ウェブで公開されていて、hillslive.jp なんですけれども、この英語も ACAC の方で、訳していただくことになっておりまして、近々公開予定です。This is my article from this day, and then it's on this website, Heroes Life. And then it was uploaded in September, and it's also translated in English by ACAC. なので今日はこちらは読んでもらうという前提で別の話をしようかなと思っております。So I'm not going to talk about that article today because you can take a look at it later. So I'm talking about something different today. はい。三原さんの素晴らしい体験、本当に興味深く聞きました。一緒にほぼ、いたんですけども、で、一緒に話もしたり、体験もしてるんですけど、また、いろんな見方が違っていて、で、三原さんはアーティストですよね。素晴らしいなと思って、いろんなものをね、自分の、作品とかプロジェクトに、さりげなく常にリサーチをして、うまく活用していくような、すごいプロセスを見ることができて、とても良かったです。It was very interesting and honorable experience for me. Although I got to stay most of the time with these artists and the people in this project, but it was very interesting to be able to see the actual process of how this artist, Mihara-san, brought up his own art project, how he collect the matters and how he notice teeny tiny things from his daily lives and then bring them all into the art. It was very interesting. 彼は2つの作品ですね。一つは、先ほど紹介された、本日の空気ですよね。もう一つはインスタレーションを、作られていて、両方とも移動しますからね。ほとんど旅芸人のように、荷物をね、本当コンパクトな作品なんですけども、それを持って移動しながら各地で全く違う、空間とか状況とかに応じて作品を展示していて、それが本当に臨機応変にその状況に応じてやってて、そして全く空間とか状況は違うので別の作品にも見えるほど、多様な展開がありました。It was also very interesting to see how Mihara-san moves because he has to be on a constant move. His work was there were two of his works. One is the Today's Air, like he introduced before, and also the other is the installation. But both has to be on the move because we had to move constantly. So his baggage was always very compact, and then and every time when we changed the location, we had to deal with the different space and different situation where it almost makes it's the same art project, but then with the different situation and different space, it looks like completely different thing. So there were a lot of varieties to it. 私の方は10日間遅れていったので、トマトのトマトソースを作ったりとか、そういった状況がなかったんですけど、小麦の収穫とか、そのポリナリアで私は1泊しかできずに、次の場所に移動したわけです。So I arrived 10 days later, so I wasn't able to attend the harvest of the wheat or making tomato sauce. And I only stayed one night at Pollinaria, and then next day I had to move to the next location. こちらですね、先ほど紹介いただいた地図ですけれども、ローマがあって、ローマからずっと東の方に行くとペスカラから少し山の方に行くと、ポリナリアがあります。ポリナリアは町ではなくて、レジデンスの名前ですね。ガエタノさんがやってらっしゃる。So, this is the map of Italy. You see Rome, and then if you go east, there's Pescara, and then if you go farther to the mountain, there's Pollinaria, which is not a name of the place, but it's the name of the project. すみません、やってらっしゃる方のお名前をもう一度。ガエタノさんです。ガエタノさん。Gaetano-san. Gaetano-san's project.
name. はい、そこからペスカーラから車で4時間ぐらいですかね、アキローニアに行きました。ここはちょうど内陸の山の中で、ちょうどそうですね、南イタリアとローマの間のアッピア街道がね、通ってた場所なんですね。So I moved from Pescara to Iconia, where it's like going farther into the mountain, and this is like between southern Italy, and there's like Appia Street, Appia 街道。こちらが今日いらしていただいているエンゾさんが住んでいて、MEdAという博物館がある場所です。This is where this MEdA museum located, and also where today's guest Enzo-san is located. はい。そこから2時間ぐらいですね、車で行くとサンマルティーノ、バッレ、カウディーナ、長いので私も覚えるのが大変だったんですけど、ここに行って、ここがリミナリア、あとインテルフェレンツェ、フェスティバルを行ったとこですね。And then from 3 hours drive from Iconia, we'll arrive at this city. That's also where the festival in Liminaria and Firenze. そして、そこから2時間ぐらいがナポリですね。ナポリがあって、ナポリ経由でプロチーダ島に行きました。プロチーダ島にはナポリから船で40分ですね。And then from 2 hours drive from there, that will get us to Napoli. And also we can take a ship for about 40 minutes, and then there is this Procida Island. はい。こちらが着いた1泊しかできなかった、ポリナーリアですね。これ、トークもそうなんですけど、先ほど、収穫の後のご飯もね、外だったんですけど、今回ほとんどのイベントが外で行われたのがすごく印象的で、インスタレーションは中だったんですけども、トークとか、ライブとか、あと、そういったものがね、外でのびのびと、これ、レアンドロさん中央でね、配信の準備してるところなんですけど、本当にこんな感じで、すごい美しい自然の中で、またいろんな研究者の方も一緒に入って、いろんな方々が一緒に話すようなトークだったんですね。So, what was very interesting to me was that this is the Pollinaria, where I only got to stay one night, but a lot of like the things that we did there, the whole project was outside, like the talk and the streaming and the live, and so we were always surrounded by these beautiful natures, and there were a lot of people like researchers and artists, and so it was a very interesting experience. でもやはりすごく暑かったんですよ。毎日。雨が降らなかったと思うんですけども、炎天下なんですね。もう朝7時半ぐらいから。だから、外といってもほぼ夕方から夜の時間帯に行われます。But although it's very, very hot weather, like throughout the day, like from 7:30, the hotness starts. So we always did the recording and the live and talk, everything about the like after the about the evening, like evening time. こちらは先ほども紹介があったこのような風力発電機がね、いっぱいあるんですよね。ちょっとありすぎて本当にちょっとどうすればいいのか、どう考えていいのかってもう思考ストップっていう状況もありました。And then this also has come up with Mihara-san's presentation. But like as you can see in the picture, there are a lot of wind power generators everywhere you go. And then I felt like it's almost too much, and I didn't know what to do. で、アキローニャにつきまして、ここがムッソリーニが推進した直線的な道路を持つ町なんですね。この道路に沿って、エンゾさんの、住んでるお家とか、本人デザイナーでもあるので、建築家でもあるので、建築のスタジオもここのストリートにあります。And this is Acroia, where it has like very straight road. It was in the project of the Mussolini, and then that's also where Enzo-san is located, and he's a designer and also an architect. So we got to see the studio and the architects that he designed too.
それで、このアキロニアができたのは、実はその、博物館の前から見える小さな山の上にあったカルボナーラっていう町があって、それが1930年の地震で破壊されて、それで人々がこの町を出ることになって、新しい町を作ったときに、ムソリーニの、耐震構造も含めた、まっすぐな道になったと。この町にみんな移動したわけです。So how this city was made is because of this earthquake, and then that happened in 1930, and then so at that time the city got this is called Carbonara. The city used to be called Carbonara, but so the city got broken, and then after that people had to move out from there and then they had to rebuild the whole town, and that's how this straight road was made. 今回ですね、やはり、行ったいろんな場所ですね。で、このような地震が起きてとか、昔とかの火山の噴火によってっていうような形で、街がなくなったり、全部移転したりしたような、そういったケースが多いってことを感じました。And I felt and I got to see many cases where those natural disasters like earthquake and a volcano made people move out and then had to create a whole new city. I've seen many cases like that, and I felt there are many cases like that throughout this journey. で、こちらが、遠藤さんが館長を務める、民族史博物館ですけれども、エスノロジコですね。エスノグラフィコ。こちらも、やはりこの地域の方ですね、ベニャミノ・タタリアさんが、提唱して、この人は先生だったんですけれども、作ろうと。やはり、当時100年前ぐらいの、手で動かすような手作りのいろんな道具とか生活用品ですね。それが地震でもかなりなくなったり破損されたので、そういったものをちゃんと残したいということで、人々に持ってないかと聞いた上で市民が動いて集めて作ったそういった市民ベースの、博物館です。So this is the picture of the anthropological museum and where Endo-san is head of this museum. And then this museum made by this person called Beniamino Tartaria. And then it came out from the concern where he had this concern that a lot of objects and like the daily stuff was broken throughout the earthquake and the disaster. And then he wanted to he asked the local citizens, and then he collected these pieces of the broken objects that people used in their daily lives. So that's how this museum is made to keep those remaining from people's lives before disasters. そう、地震のエネルギーで壊滅した町なんですけども、逆に人々のエネルギーでこういった町を復興して、そしてまたこういった博物館を作って、現在は文化的なもので、アーティストとともにまたエネルギーを得て、新しいルーラリティを作ろうとしているっていうことが伝わってきます。So you see this continuation of energy here in this process of how this museum was made, because the strong energy power made by the disaster broke the whole thing, the people's lives and the cities, but then people had this great energy and power to rebuild the whole thing, and then like this new energy also made this museum. So you see like this continuation of the energy and a new energy coming up from this rural area. こちらが中ですね。本当にいろんな重要な資料がありますけれども、一応見てください。So these are the exhibitions that is made in this museum.そして、近郊にいろいろ連れてってもらって、ここはやはり、南イタリア、ギリシャから来て、また南イタリアからローマの方に抜けていくような人たちが通った場所であって、ここで人々が、泉で水を飲んだり、あと馬とかにも水を飲ませたような泉ですね。そういったところに行きました。the local people took me to the tour in the area around,
And then this is the fountain where like the travelers from Greek, they go to in order to go to Rome, they had to go through the South Italy, and then on the way to go to Rome, they stopped at the fountain and take break and let the host drink. はい。で、私がずっと10年以上水のことをリサーチしていることがあって、水とか、あと地勢ですね、ジェオロジーにすごく興味があるので、ちょっと今日水の話をしようと思って、水関係の写真を見せたいと思います。My main focus on my research, I've been doing it for 10 years, but it's about water, and also the geography. So today I'd like to talk about the water. あと、こちらですね。で、アキロニアの後にサンマルティーノ、バレカウディーナ、ここでフェスがあったんですけれども、左の上見てもらうとナポリのちょうど近くなんですけれども、そこですね、先ほどね、ナポリのちょうど東にベスビオ火山があって、そしてポンペイももうなくなっちゃいましたよね。ということで、火山がかなり強い、そして噴火の影響が、このサンマルティーノ、バレカルティーノにも結構あるという、このエリア、そういうエリアです。This is the map that shows the area around the San Martino Valle Caudina, where the festival was held. And then also it's close to Napoli and close to the Pompeii and the Vesuvio. So it's actually very close to the volcano area. This is volcanic area. はい。で、こちらですね、サンマルティノ・バレカウディーナのこれ広場なんですけれども、なんと渓流が広場の下を通っているという、これびっくりなんですけど、そんな上に広場があるっていうのを、驚きました。そしてこの写真の左の方に山がありますが、そこに切れ目があるんですけど、これは土砂崩れの跡、傷跡なんですね。はい。So like what you're seeing right now is this little space on this San Martino Valle Caudina, but then this space that was actually built on the stream, which made me very surprised. And also you see on the left side of the picture, you see a mountain, and also that mountain has a little bit of like a chasm to it. And then this is actually made by mountain slide or something. Mountain slide, yes, mountain slide. それで、ここの広場にも濁流がね、来たりして、それで一旦埋めてた暗渠化っていうかね、渓流を塞いでたのを、その後に、災害の後にまた、切り開いて戻したというような、そういった場所にもなっています。So when that mountain slide happened, there was this like full flow of the water overflowed into this space that we are looking at, and then at that time there was something that has been preventing the water from the mountain to go into the city area, but that got broken, so they had to build the whole thing, and that's how this space was made. そしてこの渓流の向こうですね。ここの今の広場の上の方ですね。ここが水車小屋があって、その裏が渓流がある。この渓流が流れてきているんですけど、ここにね。それでこの渓流のこの辺りですね。水車小屋があって、そこで2003年にレアンドロさんがこのフェスティバルを一番最初に行ったんですね。And this is the stream on the right side of the picture is the stream that's running up to the space that we just saw in the picture, and then behind the stream there's a windmill, water mill. Water mill かな? Water mill. There's this water mill where Leandro-san held festival in 2003. Yeah, had a live there, right? Then, so because 彼はこの町に住んでるんですね。彼はこの町にずっと住んでて、お父さんがずっと住んでて、彼も今住んでるんですね。He's from this area. His father has lived here for a long time. And so this is where he located. Yeah. So this is the origin of Interference Festival and Liminaria. So, ね。
はい。で、それでこの町がそんな大きな町じゃなく古いんですけども、これ水飲み場があって、これはその広場の下ですけど、ここは今回のフェスのオフィスになっていたんだけど、ここがもともと屠殺場だったんですね。それをオフィスで、今は文化的な施設になっていて、それをフェスティバルのためにテンポラリーなオフィスになっていました。So now what you're seeing in the picture is it used to be a slaughterhouse, but they made it into the like cultural facility, cultural institution, and now this is an office. For this festival, temporary. For this festival, for this festival, temporal office for this festival. それでそのすぐ下にもう少し下れば、また今度は、ここは教会があるんですけれども、ごめんなさい、ここですね。今日ね、水と女性のことを少し話そうと思ったんですけど、ここは、あと1924年に、クロアチアからここに嫁いできた女性がいました。そこまで一旦。So today my today's topic was water and the femininity, and I'd like to start the story about a woman who married and came to this place in 1924. Yeah, she was originally from Croatia. She is originally from Croatia. She passed away 1924. But 彼女が女性の選挙権の獲得運動をしてたと、ここで。彼女は、当時。その女性が1924年に死亡して亡くなったんだけど、その方が、20世紀になる前後ぐらいですかね、女性選挙権の獲得運動をしていたっていうね、女性の権利を。So she was a strong advocate for the women's voting right at that time. そう、ここは、この建物は現在、フォーラム・ジョバンニという名前、若者のフォーラムっていう意味なんですけど、フォーラム・ジョバンニになってるけど、ここの入り口に彼女の名前をつけた、彼女を記念したプレートがね、ここの、建物についています。And also this, to memorize her actions and what she did, on this facility, there's a plate that has her name on it. そしてここからすぐの下に下がったところに教会があるんですけども、ここは、アッシジの聖フランチェスコの関係、アッシジの聖フランチェスコ関係で作られた1321年に作られた教会です。1321年。So, if you go down from there a little bit, you find a church which was made 1321. And this is related to the Saint Francesca. San Francesco from Assisi. And 祀ってるのはパドバのサンアントニオっていう聖人ですね。パドバのサンアントニオ。So what they are exhibiting is the saint named Saint Antonio from Padova. で、その中でまたもう一人女性の聖人がいて、サンタカテリーナという女性の聖人もここで祀っています。And they also exhibit one woman saint whose name is サンタカテリーナ。彼女は迫害をされて、それで彼女の像もここに教会にあるんですけども、その時に迫害された道具も一緒に、銅像になってます。ちょっとここ写真なくて申し訳ないんですけど。So she got a lot of, 一応、道具とかで責められたっていうことですね。She had very hard experience, in her age, and people used some tools to beat her up, and then like these tools and instruments is also exhibited in this church. Yeah, with her statue. With her statue. すみません。
ということで女性のことを言ってて、あとはこの、町にはいくつかの泉があって、こういうふうにして水汲んだりするような、やはり水源がね、やっぱり山からあって、水が濁流で流れてきて、災害もあるんですけども、水がやっぱり町を潤しているというような、そういった美しい町です。So as you can see, like there are several fountain spots where people get the water daily from there. And then although there are many natural disasters happening in this city, but also it's a very beautiful city surrounded by this rich water resource. で、ここが上の方にある、町の上の方にある、左が、お城ですね。お城なんですけど、で、その右の方が、これが私たちが、滞在していた場所なんだけど、お城よりも上の方にあるんですね。私たちのステイしていたところが。そのステイしたところのすぐ近くが、山が崩れた跡があります。And then if you go a little bit upper area from this left picture that you're seeing is located on the upper area of the town, and it's a castle. And then farther up is the place where we located, which you see in the right picture. And then it was actually, as you can see, right next to the mountain that happened this mountain slide. で、このお城よりも上に家があるっていうのが、驚いたんですけども、それは以前は、ここはモネストリー修道院で女性のみがステイしていたらしいんですね。I was very surprised by the fact that the house that we stayed is located farther up than the castle. But this is the house. It used to be a temple for women nuns. Yeah. で、レアンドロのお父さんもこの辺り出身で生まれたと聞いてて、なんかすごくね、面白いというか、そういうことを知ることができたという、ちょっとね、そういうことです。I heard also that Leandro's father was born in this area, so that was very interesting too. で、ここがそのお城の中でね、教会があったりするけど、このお城も、外から嫁いできた女性がね、いて、その方が音楽関係の人で、いろいろと文化的なこともやっていたということで、やっぱりここでも女性の、力というかね、そういったものを感じました。This is also in this castle. I also felt like a lot of the footprints where women had done great things. Like on this left side of the picture, you see this is a place where they came to marry someone in this town. So they came from outside of the town, and then that woman was very musical. So she started out like the very cultural activities related to music. この左の写真も彼女が作ったらしいんですね。こういうふうにして文化とかアートに対して造形学いろんなことをやってた方が、この後ろに嫁いできていらしたということも、また一つの女性の、イメージをね、この街で、イメージが強いなと思ってます。すいません。ちょっとうまく言えなくって。The fact, so as you can see in the picture, she actually brought into a lot of cultural and artistic essence by creating these very artistic objects in this castle. And then the fact that she was someone like that with the literacy of the art and culture was brought in this place and had done great things was very inspiring to me. In this city, you can see the women's how the women had worked very hard for the art and the culture. はい。多分私がたまたまこの街でそういった女性に関する歴史をいくつか聞いて、すごく印象的だったと思うので、多分そういう状況だったので、こんな話をしたんですけれども。I got to actually on this journey, I got to hear a lot of very interesting historic story about women. So that's why I brought up these things in my presentation. それはフェスティバルの方ですね。一緒に、この滞在アーティストのイタリアのアーティストたちと一緒に私も、これ長くなるので、走りますけど、土を掘って、行くような、そしてまた造形をしていくような、すごく興味深いプロジェクトをやってまして、そこについていきました。
This picture shows the project that they were doing about digging hole and then put something back in the hole and then put the soil back together. And then this was done during the festival. So I was able to witness that too. この辺りもすべてベスビオ火山の噴火で降ってきた火山灰でできている土地なんですね。These lands are made by volcanic ashes that was caused by the Vesubio volcano. で、こういったすごく不思議な地形のとことかも行ったりして、水とね、この、石というかね、そういったものを見てきました。This landscape you see is very unique too, the water and the soil. They all got together and they create this very unique scenery. So I was able to go and see that too. なので私はそうですね、水のこととか、知性のこととか、土地とかのことですね。そしてやはり地域の人たちにお話を聞くことを特にアキロニアではして、三原さんは制作を中心に活動されていたので、私はその歴史とか、あと文化的な側面を人々に聞いたりすることでリサーチをしておりました。So while Mihara-san focused on doing his art project, I went out to the interview to the local people and really done the research about the historical, water, and the geographic aspect. こちらはフェスティバルの方で、これも外ですね、同じ先ほど見ていただいた広場で毎夜行われていたライブ、すごく賑わっておりました。This is the picture from the festival. It was held every night and it was very lively. あと、これは、私が、参加したフォーラムでもありますけど、これも古い、お屋敷の庭園の中で夜に行われたわけですね。It was the picture taken from the forum that I attended. This one was held at night and then in a very old big house. ガーデン。The garden of the very old big house. あとはプロチダの方で、先ほどの三原さんのパフォーマンスとか素晴らしくって、あとここですね、やっぱり私の中で一番、三原さんの作品の中でこれがもう本当に震える感じだったんですけど、古い16世紀半ばに建てられた教会の空きになっていて、その教会の中で行われたインスタレーションですね。This is the picture from the illustration done by Mihara-san, and it actually made me goosebump. It was very, very inspiring, and it was done inside this church. And then that was built in the 16th century, and then this was done in the middle of that church. こちら外の風のデータを取って、それを中のファンの、ファンですね、回るファンの風に変換して、この中央のすごくちっちゃな、ちっちゃく見える、ビニールの軽い帯ですね。帯のようなものが、その中で風によってずっと舞い続けるような、そういったインスタレーションになっています。So what he did is he captured the data of the outside ring and he brought it inside and recreated it with the moving fans. And he also used this slight vinyl ring and he put that in the middle of these moving fans and sort of regenerate how the wind moves by looking at the vinyl ring. この中央の白い四角、正方形ですね。ここよく見ると、ドクロのね、絵というかね、あるんですね。これは驚きました。なんか以前は神を祀る教会であって、で、現在は神はいなくなっていて、外の、風の動向が、この空間の中で、満たして回って、可視化されているというようなことも含めて、あと、死を思う、メメントモリっていうことをね、思いました。So if you take a close look, do you see this white rectangle, almost rectangle square thing? In the middle of that square, you see the skull. If you take a closer look, you can see a skull, and then it's and then on that
on that, Mihara-san's project was done. And then it was kind of symbolic in a way that this is a place used to worship God, but now God is gone. And then this brought kind of like the essence of the death and all these things. Like, it was very, very interesting. で、それで、言いたいことはそうですね。やはり、今回、自然の中で、災害と、豊穣とか、生と死とか、都会と田舎とか、男性原理と女性原理っていうものを、すごく感じて、その中で女性原理とか、水とか、まあそういった、側面を強く感じたんです。So what I wanted to say is through my presentation is that like I saw many contrasts. I got to see many contrasts throughout this journey, like men and women, the principle of men and principle of women, and life and death, and the richness and the wilderness. So throughout these contrasts, すみません、最後の方。はい。そのあたりで、特に水と女性の関係から見て、このルーラリティとか、この EIR という問題を考えていきたいなと思ったので、今日そういったお話をしました。And then throughout this experience, it made me really wanted to approach this issue of energy in rural with the perspective of water and the femininity. So that's why I brought up this topic today. ありがとうございます。大変多彩な話題をご提供いただきました。地震や火山によって移動する街であったりとか、そういった、多様な大地からのエネルギーの話をたくさん聞かせていただいたと思います。この後ですね、多様なエネルギーについて皆さんでお話をちょっとさせていただきたいと思います。はい。Thank you so much. We were able to talk about a lot of variety of topics right here. Like the one in the moving city on the natural disaster and volcano. The other is this earth energy. And then so after this, we would like to have a little discussion about this earth energy. まずはお二人からいただいていた、例えば三原さんからは香り、その土地にいる時の香りっていうものをいただいていました。これは、はい。So with Mihara-san, we got he brought this theme of the scent of the land, this land. それはその土地、大地とか、その自然全体からのエネルギーということで、大地からのエネルギーというふうに受け取ることができます。And that is related, that can also be received as like the whole earth energy and the whole nature's energy where we receive from the earth. そして、同時に一緒に農作業をした人からもエネルギーをいただいていたんじゃないかなというふうにお見受けしました。And also, I think Mihara-san received energy from the people he worked with on farming. そして、SHIKATAさんがご覧いただいていたような、たくさん風車があるような現状ですね。エネルギー産業というものも、その自然豊かな田園地帯にあったわけです。Then SHIKATA-san also got to see this landscape of a lot of the wind power generator existed in this rural area. その中で、アーティストである三原さんやキュレーターであり、水のリサーチもずっと続けておられるSHIKATAさんが滞在をしていく中で、どのようにその異なる思考の触れ合いというのが生まれていったのだろうかという点を、レアンドロさんや、エンゾさんからどんなふうにご覧になっていたかというのをお伺いできれば嬉しいです。So I'd like to ask ask the other people's like Enzo-san's and Leandro's perspective, where like how the curator and the artist, SHIKATA-san and Mihara-san, like how
they put all this different perspective all together. レアンドロさん、いかがでしょうか？ What do you think, Leandro さん？ Well, I think that Yukiko and Soichiro were really able to create, to join this complex context of energies, forces, and first of all, human relationship that were part of this program of events and residencies that they joined. 三原さんは本当にそのアーティストとしていろいろな本当に複雑な文脈の中でいろいろな異なる出来事やいろいろなご自身が行った異なるアクティビティを通して本当にそれらをうまく融合させてなんて言うんでしょうやっていらっしゃったと思います。はい。I think it was not so easy at all for them. Because also the format of it was not a proper residency, but it was a program, structured program of different micro residencies, and it's not so easy at all to be able to be immersive in a territory in such a short time. で、本当にこれはレジデンスプログラムというか、本当にいろいろな小さなレベルでのレジデンスプログラムですけれども、これを本当にこの短い時間でこういうことをするのは非常に難しいと思います。So I think that it was really challenging for them to face with this kind of format, no? Complex, really quick, and sometimes, full of also not planned things, to face with. そして本当に彼らにとって非常に挑戦的な課題であったと思います。このように複雑だけれども、時には早くやることを迫られたり、時には非常に予想外のことが起こる中で、こういったフォーマットに従って進めていくのは本当にチャレンジングなことだったと思っております。はい。But my opinion is that the real, very important results of such a program is to be able to get what is unpredictable and what is happening from unpredictable happenings, meetings, and encounters with people and with territories. でも本当にここで一つの重要な結果を見ることができたというのは、予想外のことがある。でも予想外のことの中から新しいもので人々であるとかイベントであるとか、そういったものとどのように生み出して関わっていくかということの結果を見ることができたと思っております。So in this sense, I think that really they were really able and also engaged in this context full of really of energy, of human and non-human energy in this encounter between territories, cultures, people, and artists and local inhabitants. そして文化と人と地方に居住しているもの、地方にあるものとの関わりの中で、本当に人と、そして人との関わり、人と人が持つエネルギーですか、そういったものを本当にそういったものに非常に自らを没頭させていけるようなことができる方々だったと思っております。And I think that this flow of energy was really very well captured by the amazing performance that Soichiro L'Aria del Giorno produced with the ability of also including in the performance the really essential elements
of each territory. I mean, the lemon in Procida, the wheat in Pollinaria, and organic materials in San Martino and in Aquilonia and so on. そして、本当に、三原さんのパフォーマンスが、エネルギーの流れを非常に上手に捉えていたと思います。本当に彼がそれぞれの行った場所で、ポリナリアの小麦であるとか、その島の、レモンであるとか、そういったものを、一つ一つ捉えて、その本日の空気という、パフォーマンスでやっていただきましたけれども、非常に、エネルギーの流れというのをよく捉えていたパフォーマンスだったと思っております。はい。But also this flow was really very well captured by the narration, the precise and also very amazing narration by Yukiko in her article, Energies in Southern Italy, and also by the report that today we read from Soichiro on ACAC website. そして、本当に、でもその一方で本当にSHIKATA Yukikoさんのそのナレーション、語りによってですね、このエネルギーの流れというものが非常に上手に捉えられていたと思います。本当に三原さんのそのウェブページでも見ることができましたけれども。はい。So I'm really convinced that these important results they got with their residency in Italy can be the starting point for the last year of the project, when we will be visiting Japan, and all these experiences will merge together in a final event and a final reflection about the process we have developed in this years through the EIR project. そして先ほどのナレーションのその通訳の方でSHIKATAさんが本当にその文化と人と歴史とそういったものを関係にした語りが非常にそのエネルギーの流れを上手に捉えていたということと、こういったことの集大成が本当に次の本当に EIR の最後の年にそのイタリアの方からの日本にまた来ていただいて、またプロジェクトを行うときの本当にこういったすべてのもの、今までアーティストの方々が日本やイタリアやってきたすべてのものを全部統合して、また融合して、そして本当に非常に素晴らしい集大成を作ることができるという予感がしております。はい。ありがとう。ありがとうございます。そして、エンゾさんにも、少しお伺いしたいんですけども、地震や火山で、移動した後の町として、アクロニアを、SHIKATAさんからもご紹介いただいたんですけども、そういった、また生まれ変わる、そのエネルギーについて、どのようにご自身の場所でご覧になっているか、そしてそれが今回の、私たちのプロジェクトに少しエールをいただけるようであればとても嬉しいなというふうに思っております。I'd like to also ask Enzo-san's views, how he views as he himself lives in the city where this volcano and the natural disaster, like great energy flow and the power and the people's great energy and power, his own view of living in that area, and then having the museum there, and also maybe get some encouraging comment from this next ongoing EIR project. That would be great. We are very interesting about the capacity of translation of value, and when Soichiro in Aquilonia, he discovered the landscape. He watched the wind turbines and community life. We are very interested about the vision that an artist, a sensible man that play with life, with the changing, bring from our community. And I'm very impressed by the professionalism and the dedication of Yukiko
and by the almost childlike curiosity about all things that Soichiro manifested during residence. A very impact things against which we fight the aeolic turbines, aeolic farm. In the eyes of Soichiro becomes an artistic, poetic performance. When Soichiro put the light plastic elements inside the museum and the circle of the wind generated by a micro-aeolic system, it's a revelation for us. It's that way that we find the capacity of translation, the capacity of put value in the same things that for us it's damage, offensive, by a vision of an artist, this element, the same energy becomes another things. 本当に遠藤さんのコメントですけれども、すごくこのプロジェクトにおいて価値の、解釈というものを、本当にこの2人の、アーティストであり、キュレーターである方々を通して知ることができたと思っています。本当に三原宗一郎さんの、プロジェクトが、非常にローカルなレベルで本当にコミュニティのところに介入していって一緒に作業を行って、そしてその空気の流れを捉えるというものであり、また本当にSHIKATAさんでは、SHIKATAさんは本当に子供のような好奇心を持って、本当に地元の方々にインタビューをされて、歴史的文化的な側面からのアプローチを行われていて、そういったで本当に三原さんがまずこのお二人がすごく非常に感銘を受けた、鋭敏な感覚を持った方々であるということと、本当に三原さんが、その空気の流れのプロジェクトを博物館にて行ったときに、非常に今までそこにあったエレメント、今までそこにあった要素というものが全く違った価値を持って、本当に多くの人に見られることができたというのを本当に見ることができて、一種革命的であったなとも思っております。はい。Maybe we are a little small community. Maybe something are still skeptical about the power of the arts, the political power of the arts, but maybe this is exactly the role of a cultural center like a museum, and we are very, very happy to solicit debate and curiosity through various forms inside our community, including the artistic reflection, because the artist is a point of view very pure, maybe very like a children, very, very innocent, like Soichiro. When Soichiro comes inside our community, he brings another point of view, an interesting point of view, and so this is the real value for my museum to sustain this kind of artistic residence. We start to invest in artistic residence a few years ago by three another artists, Bianco Valente and Mary Baldassare, to different themes, and every time we find new kind of discussion about the important theme for us. In this kind, the energy in the rural is a very in this moment in our landscape is very interesting debate that we want to continue. Thank you.
はい。本当に、そして今回のプロジェクトを通してですね、私自身のその運営している博物館の本当の価値というものを見たような思いもしております。私たちすごく小さなコミュニティで、芸術というものについて本当に疑いを持ったり、非常に芸術が持つ政治的な力というものに疑いを持ったりすることがあるんですけれども、こういった本当に、今回のプロジェクト、三原さんやSHIKATAさんが行ってきたことを見て、見ることを通して、本当に子供のように純粋に彼らの感じたものを自分の芸術に反映させている姿であるとか、2年ほど前から3人の他の芸術家の方々を交えて、このレジデンスプログラムというものは、アーティスティックレジデンスというものはスタートしたんですけれども、本当にこのアーティスティックレジデンスを保っていく、維持していくということで、私たちの博物館の価値もまたあるというか、エナジーであるとか、エネルギーや地方性というものに関して、アーティストの方々が来るたびに新しいディスカッションが起こるんですね。ですので、そういったところからも私たちの美術館や、本当に、エナジーや、エネルギーや地方性、どちらも非常に私が今住んでいるこの地域にとっても非常に、身近なトピックというか、実際に生きているので、ですので、そういった面からも、いろいろなものを得ることができたと思っています。はい。ありがとうございます。お二人の、三原さんとSHIKATAさんが実際にその場所で、いろんな興味を持って動くっていうことで、その場のエネルギー、その場所自体のエネルギーも上がっていくような光景が浮かんでおりました。少しお時間が押してるんですけども、あと5分ぐらい頂戴して、お二人のお話を受けて、それぞれ三原さんとSHIKATAさんにコメントいただこうと思います。So as I was listening to the whole thing, I was able to have this picture in my mind where this Mihara-san and SHIKATA-san, as they go into the community and do their own project, the energy of that land is also rises with them. So that was very beautiful and interesting. And then I'd like to thank everyone. And then also we are a little bit behind the schedule, but we would like to have Mihara-san and SHIKATA-san talk, have the final talk, like about 5 minutes. 今2人のお話を聞いて思ったのが、コーディネートみたいなものがほとんどなかったのは、僕にとっては結構、嬉しいことでした。As I was listening to Enzo-san and Leandro-san, I thought again that like without having any arrangement beforehand, for me actually turned out pretty well. それは、農村地帯に行ったことで農業に関わって、それが日々、メニューが天候によって左右されることもありますし、人との出会いでいろいろなことが、飛び込んできたりするチャンスがいっぱいあったんですね。And it's because like we always had to be flexible because with the farming, it really depends on the weather, because weather changes every day. And also I got to encounter a lot of people unexpectedly. それで、僕は、制作のベースでこういうものを作りたいっていうよりか、こういう体験をさせるフレームワークを作りたいと思っているので、そういうような、空前のイベントをどんどん取り入れられる環境に、置かれるっていうのは結構面白い刺激でした。It was a very stimulation and a very great environment for me because I wanted to make a framework where the new experience and like the encounter always happens. So it's been very stimulating, and also I feel like it's been a very it provided me with a very base of the framework that I wanted to create from now on. なので、パフォーマンスのラリア・デル・ジョルノは僕の作品というより、3つの場所でホストしてくれた、
レアンドロ、エンゾ、そしてガエターノさんに、一緒に作った、フィーリングがありますし、とっても感謝を、していますし、タイトルはこれからも引き続きイタリア語でメインタイトルとして使っていければなと思っています。ありがとうございました。And my project, I don't consider my project as like dependent solely on my part. It really, it was really the combination of all three places together, and also like the host for those who, and also by those who hosted these like three places, this places project. And then I really would like to say thank you for hosting me and like making me available and happen this. And then also I'd like to, and then I think there's a feeling to it that we felt in each location to my art project. And then the title with this, the title of my art project, I'd like to continue to do the title in Italian. So thank you very much. Grazie mille. 二人ともありがとうございました。あと、三原さんも素晴らしいプレゼンテーションと一緒に、3週間も一緒にね、いられて楽しかったですってね、思います。Thank you so much. It was a very interesting and fascinating presentation. And I still recall my 3-week experience, and it was a very fun time. やはり青森は日本で東西に、イタリアも日本も東西、南北ですね。南北に長いんですよね。で、イタリアでは南で、青森は北なんですけど、まあ、両方とも、やはり中心からは外れてるけれども、その外れてる部分が、あながち、ネガティブではなくて、逆に価値観がここ、近代以降に、そういう風にならされてきたんだけれども、全くそうではないっていうことをね、もう一度、実感した次第です。特にイタリア実際行って、南イタリア。So with this Italy and Aomori, Italy and Japan, they are both very long country. Like west and east, and also south and north. And this Italian, like the Italian rural area was located in the south, whereas Aomori is located on the north area of Japan. And they're both very quite away from the central. But I feel like the value that is found there is very similar to each other. いわゆる、やはりここ、まあ日本だったら明治以降とか、イタリアもやはり国家ができたのは1861年ということで、ほぼほぼ同じぐらいなんですよね。150年ぐらい前なんですね。それまでもっと多様な文化があったし、それ以前の本当にもっと昔だったら、例えば何千年前とかだったら、あと紀元前とかですね、考えると、南イタリア本当に重要な、交流地点であったり、いろんなものが行き交っていた重要な場所であったし、青森もそうだったと思うんですね。They both has the similar length of the history, where about like 150 years. Both South Italy and Aomori has been 150 years. South Italy is 1861. It was made in 1861, and also if we dates back to BC, before centuries, the southern Italia is a very important location for trading, and also as Aomori. なので、やはり私たちはもう一度、いろんな文化とか人が、交流していた場所として、もっと豊かな場所であったのに、それが近代的な価値観によって、塞がれていたっていうことがあると思うので、それを取り戻す時期だと思っています。So, Italy, this southern Italy region, and then Aomori, they both has this rich history where there was a diverse culture and the people's communication. But then the value is being destroyed, I feel like, by the modern value today. So I think it's also time for them, for this rural area, to retrieve this value.
それが今日は私は水とか、女性性ということで紹介したんですけれども、やはり中央から周辺というような形の原理で、見られるのではなくて、やはり地方のもともと持っていたものを再発見する。そのためにアーティストの、価値があると思いますし、そしてそこにやはり、私たちは、情報技術とかテクノカルチャーを一緒に持ってくることによって、この近代以前のものと現代的なものをつなごうとしているわけですよね。これが EIR の重要な側面で、そこに、批評的な、インベストゲーションというか、探求があると思います。So today I talked about the water and the community on this presentation. But I think the important thing is that the important thing is not to look at the rural area from the perspective of the central area, but to refine, to seek and find again the value in what the rural area already has in it. And then and I think that's where this artist and the residence program finds its value. Because right now the technological we have this technological we have this technological aspect where it connects the modern and the central area and the rural area. And also like that's where the this project of energy in rural really acts to find its value in rural area and then to connect it in this technological aspect. ありがとうございました。Thank you so much. ありがとうございます。最後に来年度に向けてのバトンをSHIKATAさんから投げていただいたような形になりました。来年度7月あたりでそのフェスティバルの形で現代アートと、この青森でレアンドロさん、SHIKATAさん、三原さんもおいでいただいて、他にもアーティストを招く形でさらに最後の年になるんですけども、プログラムを開催いたします。So next year we are going to have the Leandro-san and SHIKATA-san and MIHARA-san and all the other artists come again to this ACAC, and also this will be the last project of EIR. おそらくその時にも同じような話題を常に考えていくことになるかなと思います。いかに多様なエネルギーとともに触れ合って、その互いに異なる思考を高めていくか、触れ合わせていくかということを、目指していく形になると思っております。I think this will be, and at that time will be also continuous discussion about this how we approach these various energies, and also how we contemplate on each of those subjects. 一番近い動きとしてはまた2月にトークを開催いたしまして、今日はおいでいただいてはいないんですけども、ニコラ・デ・クロッチェさん、もう一人参加アーティスト、2021年から参加しているアーティストも、加わって、報告や議論をしていく予定でいます。We also have another artist who didn't make it today, but in February we'll have this Nicola Di Crottice-san to come at the ACAC and to have a discussion with us. And then I think the discussion's main focus will be how to see the same people who live in the same area but with a different value. この度は皆さん大変貴重なお話とすごく示唆に富む意見をいただいて本当にありがとうございます。今後も交流を深めながらプロジェクトを進めていけたらと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。Thank you so much for these fascinating presentations and also inspiring comments from each participants. And then I'd like to continue with this project, and then I'm very looking forward to it. And thank you so much. 今日は本当に皆さんありがとうございました。Thank you so much, everyone. ありがとうございました。Thank you, ありがとう。バイバイ。ありがとう。
ありがとう。Ciao. Ciao.